Le regroupement travailleurs social a manifesté devant l'Assemblée nationale mardi 30 janvier pour dénoncer les abus et brutalités policières. Le docteur Radia Madehou, porte-parole de cette association, a déclaré que l'action est loin d'être anti-policière, mais tout simplement une lutte pour la justice. Notons que le docteur Madehou, le regroupement travailleurs social ont déjà participé à la marche organisée par le syndicat policier de l'inspecteur Boodjawan en fin d'année 2017. Mwa, Dokter Radia Madehou, avek regroupman travayer sosial, nou touzour aktif sur le terrain, nou touzour aktif kont bann linzistis. Azordi, nou pe trouve ki lapolis inn mal fer so travay dan stasion, inn trap enn dimoun, inn bate, inn trap enn dimoun depi gramatin ziska tanto, inn met li dan, inn tir tou so linz, inn gard li touni, mem enn mayo pa finn les lor li. Right, zordi sa dimoun la, mo poz mwa lakestion, si zot inn atas so lame, zot inn atas so lipie, zot inn fer li asiz lor enn sez, eski zot inn donn li dilo, eski zot inn donn li manze? Li pa paret ki zot finn fer sa. Alor, mwa, seki mo pe dir koumsa, ki enough is enough, nou pa kapav ena sertenn kalite lapolis koumsa. Ena diferan posibilite ki bann lapolis ki fer zot fer bann travay koumsa. Parski ena bann lapolis, zot rant dan lafors polisier by default, parski samem opsion ki finn ena avek zot, zot pa finn rant dan lapolis pou zot kapav fer le travay kouma dwatet. Ena enn lot bann lapolis ki zot rantre parski zot enn psikopat. Savedir zot malad dan zot latet. Seki mo pe dir, se ena souvan defwa, ena lapolis, li osi malad dan so latet. Li ena malad mantal, li enn psikopat, savedir ki li fer, li gagn so bann kamarad ansam pou trap dimoun pou bate. Zot gagn ni sa, zot gagn enn plezir apar. Sa kalite dimoun la bizin pa trouve dan lafors polisier. Savedir enn lapolis ki li pa realize ki seki li pe fer, li pa bon, limem li pe komet enn krim, ena de plas pou li met li. Swa met li dan prizon, swa met li dan mantal. Alor, se sa bann kalite lapolis la bizin ena sa kalite sanksion la, right? Pou nou kapav ena enn problem vreman adrese a Lil Moris pou nou, pou, va dir, lazistis kapav prevail. Alor, nou, regroupman travayer sosial, nou pe dir lapolis ansam avek le gouvernman, pou zot kapav travay ansam ar nou, pou nou kapav, va dir, montre zot, parski nou, regroupman travayer sosial, toulezour ena dimoun ki vinn dan lil, depi dan Moris, avek tou sort kalite problem, mem bann etranze, avek tou sort kalite. Inspekter Boodjawan, kan ti ena manifestasion bann polisie, zordi, kouma ou reazir a seki li pe dir lor... Tre bien. Mo, kan Inspekter Boodjawan ti fer so manifestasion pro lapolis, mem avan Inspekter Boodjawan ti vinn dan sa sitiasion kot li ete la, mwa, mo'nn deza fer manifestasion devan lapolis, kot lapolis pa ti pe gagn enn sapo konvenab, pa ti pe gagn soulie, pa ti pe gagn kravat, linz ti'nn detin lor zot, mo ti lager pou bann lapolis. Nou bann travayer sosial, nou pena nanye kont lapolis. Kot ena linzistis kont lapolis, nou pou lager pou lapolis. Kot ena linzistis, lapolis pe fer domine avek enn individiel, nou ankor, nou pou pran pozision. Parski nou pa pou pran pozision ni pou lapolis, ni kont lapolis. Nou pran pozision kont linzistis dan sak instans. Petet mo reponn sa kestion. Non, pa reponn mwa. Non. Eski ou gagn kontak avek Misie Boodjawan pou koz ar li, pou fer li reponn bann deklarasion ki li fer? Non, nou pa ankor pran kontak avek li, me selman, mem si nou pou pran kontak, nou fini kone ki pozision li finn pran. Nou pa dakor avek sa pozision li pran la, parski mem demin, si, kouma dir, Inspekter Boodjawan inn gagn moleste, inn gagn bate par le piblik, nou pou pran so par. Nou pa dakor ki dimoun pou trap li pou bate, right? Parski ou pa kapav pran lalwa dan ou lame. Me anmemtan, nou pa kapav ki enn dimoun depi gramatin, 4 er dimatin, ou'nn pran li, ou'nn ale, ou'nn lingot so lame, so lipie, ou'nn tir tou so linz lor li, ou finn met li asize. Mo poz mwa lakestion, eski sa dimoun la inn gagn manze, inn gagn bwar pandan tout enn zourne, zis pou tir informasion avek li? Me li pa korek sa. Ou bizin ena, Lil Moris bizin ena bann sitiasion, bann instans inpe pli devlope pou kapav gagn informasion avek dimoun, bann instans siantifik. Ou konpran? Ou al fer resers, ok, li pou pran tigit letan plis, me selman li pou concrete evidence. Non pa, if you hit somebody, you ask him to agree to something. Obviously, kan li pe gagn dimal, li dir wi, kot li bizin dir non.